Hi. Hei, Hello. hei, Welcome. tervetuloa. Thanks. Kiitos. Congratulations. Onnittelut. Good morning. Hyvää huomenta. Good afternoon. Hyvää iltapäivää. Cleaning vocabulary. Broom. Luuta. Duster. Duster. Dustpan. Rikkalapio. Vacuum cleaner. Pölyn imuri. Mop. Moppi. Sponge mop. Sienimoppi. Bucket. Ämpäri. Plastic gloves. Muoviset käsineet. Garbage can. Roskakori. Kitchen item. Keittiön esine. Grater. Raastin. Toaster. Leivänpahdin. Kettle. Vedenkeitin. Whisk. Vispilä. Rolling pin. Kaulin. Blender. Tehosekoitin. Chopping board. Leikkuulauta. Wooden spoon. Puulusikka. Apron. Esiliina. Bowl. Kulho. Teapot. Teekannu. Food. Ruokaa. Bread. Leipää. Beer. Olut. Cake. Kakku. Cheese. Juusto. Chips. Chips. Chocolate. Suklaa. Coffee. Kahvi. Cupcake. Kuppikakku. Donut. Donitsi. Fish. Kala. Chicken. Kana. Health vocabulary. Terveyssanasto. Stomachache. Vatsakipu. Toothache. Hammassärky. Fever. Kuume. Diabetes. Diabetes. Sore finger. Kipeä sormi. Sprain. Nyrjähdys. Broken arm. Murtunut käsi. Blood pressure. Verenpaine. Medicine. Lääke. Antibiotic. Antibiootti. Painkiller. Särkylääkkeitä. Cough syrup. Yskäsiirappi. Antihistamine. Antihistamiini. Steroid. Steroidi. Decongestant. Dekongestantti. Subjects. Aiheet. English. Englanti. Mathematics. Matematiikka. Biology. Biologia. Botany. Kasvitiede. Zoology. Eläintiede. Physics. Fysiikka. Chemistry. Kemia. Science. Tiede. Social science. Yhteiskuntatieteet. History. Historia. Geography.
Maantiede. Places. Paikkoja. City. Kaupunki. Town. Kaupunki. Village. Kylä. Street. Katu. Hall. Sali. Lane. Kaista. Park. Pysäköidä. Garden. Puutarha. Museum. Museo. Alley. Kuja. Body parts. Kehon osat. Teeth. Hampaat. Lips. Huulet. Jaw. Leuka. Mouth. Suu. Eyes. Silmiä. Eyebrow. Kulmakarva. Eyelashes. Silmäripset. Eyelid. Silmäluomen. Head. Pää. Forehead. Otsa. Hairs. Hiukset. Verbs. Verbit. To take photos. Ottamaan valokuvia. To walk. Kävelemään. To cook. Kokkaamaan. To sew. Ompelemaan. To bake. Leipomaan. To go to party. Juhliin menemään. To Kent. Neuloa. To watch TV. Katsomaan televisiota. Job names. Työn nimet. Office worker. Toimistotyöntekijä. Computer programmer. Tietokoneohjelmoija. Street vendor. Katukauppias. Factory worker. Tehdastyöntekijä. Politician. Poliitikko. Teacher. Opettaja. Bellboy. Hotellipoika. Judge. Tuomari. Customer officer. Asiakasvastaava. Lawyer. Lakimies. Delivery man. Toimitusmies. Nature. Luonto. Canal. Kanava. Bridge. Silta. Dam. Pato. Island. Saari. Park. Pysäköidä. Bay. Bay. Riverbank. Riverbank. Beach. Beach. Sea. Meri. Ocean. Valtameri. Hill. Hill. Jungle. Viidakko. Forest. Metsä. Drinks. Juomia. Hot chocolate. Kuuma suklaa. Coffee. Kahvia. Lemonade. Limonadi. Iced tea. Jäätee. Juice. Mehu. Milkshake. Maitopirtelö. Water. Vesi. Tea. Teetä. Milk. Maito. Beer. Olut. Soda. Sooda. Wine.
viini,